الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, яцал, бокьун буго бицине жакъасеб нилъ жанир ругеб заманаялъул. ГьитӀинасги, кӀудиясги, херасги, гӀолохъанасги, кинав чияс абулеб буго, балагь бачӀун бугилан тӀаделан абунха. Балагь щиб жо? Коронавирусха. Гьеб унтуца гӀадамал холел ругиланги абулеб буго. Гьеб унти гьечӀунани, гӀадамал хвечӀого рукӀунел кинигиха. Жакъа нилъеца гьеб жо цӀакъ кӀудияб балагьлъун рикӀкӀунеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда 1400-ялда хадуб соналъ цебего бицун букӀана гьадинаб заман тӀаде бачӀине бугилан абунха. Жакъа нилъеца пикру гьабунани, нилъер умумузда бихьараб гӀадинаб захӀмалъи-къварилъи гьечӀогури гьалда жаниб, диналъул вацалги яцалги. Гьаб бачӀиналдалъун, гьаб бицун гурунани нилъеда цониги чиясда шукруги гьабизе, тавбуги гьабизе, тӀаде бачӀунеб унту Аллагьас нахъе босулеб куцалъ гӀибадатги гьабизе, Аллагьасеги руссинеги нилъеда кӀвезехъинги гьечӀелъулха. Жакъа балагье, 18-абилеб, 20-абилеб соназ хӀурият лъугьунеб мехалъ, нилъер умумузда бихьараб гӀакъубаялда гьаб бащалъулищ? 37-абилеб сонаца репрессиялан абун, гӀалимзаби, шайихзаби, вализаби, гӀакълу бугел чагӀи, боцӀи бугел чагӀи ккун араб заманалда гьаб бащалъулищ? 41-абилеб, 40-абилеб, 5-абилеб соналъ букӀараб кӀудияб рагъалда гьаб бащалъулищ? Жакъад нилъ чӀахӀиял чагӀазул баракаталдалъун Дагъистаналда гьечӀунаниги, жакъад гӀараб улкаялда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг жиндалъун кӀалъараб мацӀ бугеб бакӀалда гӀадамазде бугеб балагь-къварилъи балагье. Сириялде балагье, чан чи вугев гьижра гьабун арав, беженцаллъун. ГӀадамал ракъуца холел. Жакъад бихьизабулеб буго Идлибилан абулеб шагьаралда, доб дура ругел беженцал жанир ругел палаткабазда 50 сантиметралъ жаниб лъим буго. ГӀиракъалдасан чан чияс гьижра гьабураб? Жакъадги гӀадамал ракъуца холел гьечӀин, Африкалда гьекъезе лъим гьечӀо. Нилъецаги гьадинаб жоялда балагьилан абунани, нилъее тӀаде Аллагьас цӀакъ кӀуди-кӀудияб биччалародай, диналъул вацал ва яцал. РачӀа нилъеца. Балагь бачӀананиги, къварилъи бачӀананиги, гьеб Аллагьасул хӀукму буго, гьеб жеги бачӀинеги буго. Доб заманалъ вабаъ букӀинчӀищ унти? Барасилан абулеб, тӀаде рачӀунел унтаби рукӀана, ракьаялса гьан бортун-бортун унеб щибго гъолъул гъолъи даруги лъаларебха, даруги гьечӀеб. Жакъа Аллагьасда гьарун, хӀелун, тавбу гьабун, нилъ мунагьаздаса рикӀкӀалъун, Аллагьас нилъеца нахъе босулелъулха. Нилъер Аллагьасул каламалъги абулечӀин, нилъер хӀал бихьизе биччазе бугилан абун. Нилъеца баччизе бугищ, хӀехьезе бугищани. Жакъа нилъеда, жакъа дица дирго пикру гьабураб мехалъ, къокъаб заманалда жаниб унтиги бачӀун хвезехъин вуго дун. КигӀан вукӀананиги дида чияр налъи кьезеги, Аллагьасул налъи кьезеги, тавбу гьабизеги, Аллагьасе сужда гьабун, Аллагьасе хӀелизеги ракӀалде гьечӀо. Гьаб жо нилъеца кӀудиялде бачунге, шукру гьабе БетӀергьанасе. КӀудиялде бачанани даги кӀудияб Аллагьас тӀаде тӀамула. Жакъа об Шамил имамас абулилан абулеб буго, кӀиго васги чӀварав ГӀабдурахӀманида, Сугъратла ГӀабдурахӀман хӀажиясда, рахӀимагьуллагь, кӀудияв гӀалимчи вукӀана. Гъосда абунила гъос, дуй гьеб жо захӀмалъугилан абун, гьадинал мохъал руго гъора байталха. Аллагьасул гӀадатал, лагъасул хӀал бихьулеб, батӀи-батӀияб балагь гьесде тӀаде биччалеб, гьединал къварилъаби къаде квенлъун течӀони, къурайшиязул сайид вихьиладай нилъеда. КӀиго вас чӀварав чиясдаги гьеб жо къаде квенлъун тейилан абулев Шамил имамас. Жакъа нилъеца Аллагьасул къадарги хӀукмуги щун гьаб ракьалдаса унеб бугеб жоялда балагьилан абулеб буго. РачӀа, диналъул вацал, нилъеца гьаб цебехун бицараб жоялъул хӀасил, Аллагьасде руссине, цоцазда тӀасаги лъугьине, тавбаги гьабизе, цере рукӀарал хӀукъукъал гӀадамазул ратаниги, Аллагьасул ратаниги хӀукъукъалги тӀуразе, нилъ Аллагьасда цере рацӀцӀадго ине. Гьеб мехалъ нилъеца тавбаги гьабун нилъ Аллагьасде руссанани, Аллагьас нилъер дугӀаги къабуллъула, цогидабги къабуллъула. РачӀа нилъ кантӀизе, тавбаги гьабизе, Аллагь нилъеда гурхӀизе вукӀине. Аллагьас нилъее тӀаде рачӀунел унтаби, балагьал нахъе росаги, диналъул вацал, гьелда сабру гьабизе, шукру гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.